Saluton. Mia nomo estas Mireille Grosjean. Kaj mi denove parolos al vi pri coronaviruso. Unue vi devas scii ke mi ne estas kuracisto. Mi tute ne studis medicinon. Mi estas patrino de du infanoj. Kaj kiel ĉiuj gepatroj devas observi, sekvi kaj flegi la infanojn, kaj en la tuta mondo gepatroj devas foje decidi, ĉu la afero estas sufiĉe serioza, tiu malsano, tiu vundo, ke ni devas iri al kuracisto aŭ al hospitalo. Do tio estas tasko de gepatroj fronte al iuj malsanoj ĉe la infanoj. Plie, compreneble, mi klopodas arigi informojn. Kaj pri tiu pandemio ankaŭ mi multe esploris kaj esploras. Kaj tie, en tiu campo, mi estas tre bonŝanca, ĉar niaj amaskomunikiloj en Svislando estas bonaj, raciaj, kaj la ĵurnalistoj klopodas post esploro de diversaj fontoj alveni kun fidindaj informoj. Kaj pro tio mi ankaŭ pensas, ke vi povas profiti de tiu bona informado. La faktoj, kiuj foje aperas en la sociaj retoj, tio estas iu diro de iu persono, kaj tio tute ne estas komparebla kun la informoj de la amaskomunikiloj, kie profesiaj ĵurnalistoj komparas la informojn el diversaj fontoj, kaj se pluraj fontoj diras la samon, tiam oni povas atingi ian certecon. Kompreneble ankaŭ ĵurnalistoj povas erari, sed ili ankaŭ diras, ke ni eraris, ĉar ni obtenis tiun informon, kaj nun venas alia informo, kaj ni povas ĝustigi la aferon. Do mi esploras kaj arigas informojn kaj ankaŭ demandas al kuracistoj. Fratino mia estas kuracistino kaj ni ankaŭ diskutas, kaj tiel mi ankaŭ povas arigi informojn. Pro kio mi faris la unuan filmeton antaŭ kelkaj tagoj? Tion mi devas klarigi al vi. Mi legis sur diversaj forumoj tre strangajn aferojn, sufiĉe stultajn. Mi diros al vi unu, la aliajn mi ne diros. Mi legis en la reto de afrikanoj: se oni ofertas al vi vakcinon, nepre diru ne, ĉar blankuloj klopodas inventi, crei, produkti vaccinon contrau tiu coronaviruso, kai ili venas al Afriko por trovi personoin, por provi tiu novan vaccinon. Do afrikanoj estas kvazaŭ prov bestoj aŭ prov homoj, kai pro tio ne akceptu vaccinon. Kai tiam mi pensis, nepre mi devas reagi al tio, ĉar nun ĉi tie ni aŭdas, ke multaj firmaoj nun esploras pri vakcino, sed la laboro daŭros minimume 10 monatojn, ĉar oni devas unue bone trafe detale koni la viruson, poste trovi la substancon, kiu agos sur tiu viruso, poste provi per provbestoj, poste trovi homoin, kai mi konas kelkain, kiui libervole acceptas, consentas, ke oni provu la vaccinon sur ili. Tio estas. Do tiu afero en Afriko, tio vere estis fantasia, kai mi pensis, ke mi vere devas klarigi por bremsi kai detrui tiain stultain ideoin. Hodiaŭ mi denove venas al vi, ĉar mi aŭdis pri novaj aferoj,
pri la simptomoi de tiu malsano, kiu venas kiam la viruso trovis taugan fruktodonan terenon en la corpo de iu homo. Simptomoi miam clarigis diris pri capdoloroi, doloroi en la tuta corpo, tusado, febro. Kai povas ankaŭ veni ke oni perdas la guston, oni ne plu sentas la gustojn de la manĝaĵoj, kai ankaŭ oni perdas la flavon, oni ne plu sentas la odorojn. Tio povas veni. Ĉiuj simptomoj povas veni, ne devas. Povas esti ke iu estas malsana sen simptomoj. Kai simptomoj estas simptomoj, tio estas ke kiam la persono resaniĝas, la simptomoj malaperas. Do mi legis de kuracisto ĉi tie en Svislando, kiu malsaniĝis, estis hejme kun febro, perdis guston, perdis flaron, kaj poste revenis la flaro kaj la gusto, kaj nun li vivas normale. Li estis post la fino de la simptomoj du tagojn hejme, kaj nun li laboras denove en hospitalo. Do simptomoj aperas. Pri unu simptomo mi volas paroli, tio estas febro. Ĉar multaj kuracistoj diras, ke febro, vi scias, estas altiĝo de korpotemperaturo. Kaj altiĝo de korpotemperaturo okazas spontane ĉe la korpo, ĉar tiu alta temperaturo detruas diversajn malbonajn substancojn. Tio estas ke febro en si mem estas io pozitiva, kaj oni devus lasi la febron ĝis ia grado kiu estas 40. Se la febro iras pli alten ol 40, tiam oni povas preni medikamenton por denove ĝustigi la temperaturon. Sed iom da febro ne ĝenas, iom da febro povas esti tute pozitiva afero. Mi volas denove paroli pri Afriko, ĉar hodiaŭ matene en mia gazeto aperis granda artikolo en la franca lingvo pri Afriko. Kaj tie la danĝero estas pro diversaj aspektoj. Multaj personoj vivas kune en malgranda ĉambro, domo, kaj tie izoliteco ne eblas. Tio estas la unua problemo. Alia problemo estas ke diversaj homoj en Afriko jam havas iun malsanon alian, ekzemple malarion. Kaj tio faras ke la organismo, la korpo estas ne same forta, kaj se venas tiu viruso, la viruso povas venki kaj eniri la korpon kaj mult obliĝi en la korpo. Ĉi tie ankaŭ ni diras, ke diversaj personoj havas pli altan riskon. Estas personoj kun diabeto, kun kancero, kun tro alta sangopremo kaj aliaj malsanoj. Do kompreneble la viruso havas pli grandan sukceson en tiaj korpoj ol en iu tute juna sana korpo. Tio estas. Kaj en Afriko ankaŭ, kiel vi scias, se la registaroj postulas izolitecon, multaj homoj estus hejme kaj ne povus labori kaj gajni sian vivon, ĉar multaj komercaj aktivecoj okazas surstrate. Kaj ĉi tie nun ni estas en izoliteco, la stratoj estas malplenaj. Mi povus sidiĝi kun seĝo meze de la strato, venas neniu aŭtomobilo. Sed se tio devus esti en Afriko, tiuj homoj, kiuj kutime vendas legomojn surstrate aŭ vendas ion ajn surstrate, tio estus komplete ĉesigita. Kaj tio estas la fino de la komerca aktiveco, kaj tio estus neeltenebla por multaj homoj. Non mi volas ancorau cun vi salti al Japanio. Mi estis en Japanio kvar foje, en tute mi vivis tie dum unu jaro. Kai mi observis la higienon, kai la kutima japana higieno estas tre alta.
kai tio supposeble protectas ilin, kai ni nun oni postulas de ni ci tie novain hygienain reguloin, kiui ec ne atingas la nivelon de la japana hygieno. Tio estas tre interesa facto por mi. En Japanio vi scias che oni ne tuŝas unu la alian por saluti. Ne estas manpremo, ne estas kisado kiel ĉi tie ni kisadas abunde. Mi kisas amikinojn, inter viro virino ankaŭ estas kisado, en Svislando estas tri kisoj, en Francio estas du kisoj, en Parizo estas kvar kisoj. Se mi ne konas aŭ ne estas amiko kun iuj personoj, mi donas la manon, premas la manon. Tio estas ke imagu se mi antaŭe tusis kaj poste donas la manon, miaj eblaj virusoj kaj aliaj, kion mi donas al alia persono. Kaj ni lernis nun, oni instruas per bildoj, filmoj. Se vi devas tusi, faru en la kubuto. Tamen eĉ tio ne eblas en Japanio, ĉar mi ne povas tusi al vi. En Japanio mi devas vere kaŝi min. Kaj ankaŭ mi observis en Japanio en la grandaj superbazaroj estas tiuj rulŝtuparoj, kaj tie estas iu tenilo, vi povas grimpi kaj vi povas teni vin. Kaj tie dum la tuta tago iu persono per iu ŝtofo purigas tiun tenilon, ĉar ĉiuj metas la manon tie. Kaj tio montras, ke la kutimaj japanaj higien manieroj, far manieroj jam estas nun kaj de jarcentoj pli altaj ol tio kio nun venas por ni. Mi devus diri, ni estas ne evoluintaj kaj ni devas evolui, ni devas nun lerni oftege lavi la manojn. Tio estas lavi la manojn se iu revenas el la urbo, kie oni premis pordo klinkojn por malfermi pordon. Tie oni povas akiri la viruson, se ĵus antaŭe iu alia tenis tiun klinkon. Revenante el la urbo, ankaŭ en la urbo eble vi uzis taksion aŭ buson aŭ trajnon, kaj por grimpi vi prenas tiujn tenilojn. Ankaŭ tie povas esti multaj malpuraĵoj. Do lavi la manojn, lavi la manojn antaŭ ol komenci kuiri kaj senŝeligi legomojn. Lavi la manojn antaŭ manĝo, antaŭ manĝado, kaj kompreneble lavi la manojn post uzo de necesejo. Tio estas diversaj nun diversaj reguloj, kiuj subite pro la pandemio fariĝas tre tre gravaj. Do protektu vin, restu hejme, se eblas 100% hejme, kaj provu purigi la manojn, lavi la manojn por eviti kontakton kun aliaj personoj. La interpersona distanco devas esti 2 metroj, ĉar la viruso estas en la spirsistemo, kaj se vi parolas al alia persono tiel, la viruso povas esti en la gutetoj de la salivo. Tiel oni transdonas la malsanon. Do, kiam mi instruis, tio estas la problemo pri masko. Ĉi tie en Svislando, antaŭ la pandemio, ni neniam uzis maskojn. Kaj se iu havis maskon, tiam oni rigardis tiun personon kiel frenezulon aŭ malsanulon aŭ pestulon kaj. Kaj foje mi tusis kaj mi devis instrui. Kaj dum mia instruado mi havis ŝalon, kaj se mi volis paroli al la klaso, tiam mi parolis malantaŭ mia ŝalo. Kaj mi povis aŭskulti la lernantojn, skribi al tabulo, sed kiam mi parolis, tiam mi kaŝis mian buŝon.
sed tio ne estas kutimo. Kai ci tie ni devus nepre preni tiun japanan kutimon. Se mi tusas, mi suhavu maskon. Se mi havas vere malvarmumon, mi havu maskon. Kai se vere fluas multo el la naso, kai mi ciam devas purigi mian nason, tiam mi restu heime, kai mi usu paper nastukoin, kai mi devas jeti ilin poste, kai post naso purigado mi devas lavi miain manoin. Nun mi racontas al vi etan aferon, kai poste mi finos. Eble vi scias, che Japanio vivis dum tri jarcentoi kiel fermita territorio. Kai en 1868 Japanio malfermicis, kai compreneble tiam Japanio comensis havi ambassadoroin con diversai statoi en Europo, en aliai mondopartoi, kai Japanio kai Svislando comensis interchangi ambassadoroin. Compreneble la svisa ambassadoro iris al Tokyo con donazoi. Kai unu el tiu donazoi estis nastuko con punto, con belegai brodajoi kai vere tresoro de la svisa tradizia man laboro. Kai la imperiestro prenis, verŝajne tiel, prenis, dankis, sed metis flanke. Ĉar japano jam uzis papernastukojn tiam. Jen. Mirei Rojan salutas vin. Mi tre esperas, ke vi bone fartas, kaj ke vi plu bone fartos, kaj estu singardaj.